Bismillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma faqihna fid din. Allahumma ij'alna min ahli al-Qur'an. Allahumma ij'alna min utaqaika min an-nar wa min al-maqbulin. Ya dzal jalali wal ikram. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل معنا شقيا ولا محروما يا ذا الجلال والإكرام. تفضل. Jadi beliau setelah memuji Allah Subhanahu wa taala kemudian bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan beliau juga berdoa untuk kita semuanya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala yang intinya menjadikan kita adalah orang-orang yang berilmu dan menjadikan kita adalah orang-orang yang termasuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. أولا الله سبحانه وتعالى يقول في القرآن الكريم وربك يخلق ما يشاء ويختار. Pertama Allah Subhanahu wa taala berfirman bahwasanya Allah Subhanahu wa taala menciptakan sesuai dengan yang Dia kehendaki, dan begitu juga Allah menciptakan sesuai dengan apa yang Dia pilih. Allah Subhanahu wa taala yakhluqu ma yasha' wa yufaddil ma yasha'u min khalqihi. Kemudian Allah Subhanahu wa taala juga menciptakan segala sesuatunya, dan bahkan Allah Subhanahu wa taala memberikan keutamaan, mengutamakan yang lain daripada yang lain. فإن الله فضل من خلقه الأنبياء والمرسلين. Dan Allah Subhanahu wa taala mengutamakan di kalangan makhluknya yaitu para nabi dan para rasul. وفضل من البقاع والأماكن مكة المكرمة. Adapun kalau masalah tempat, yang paling Allah muliakan, yang paling utamakan adalah Makkah al-Mukarramah. وفضل من الملائكة جبريل وإسرافيل وميكائيل. Dan di kalangan malaikat yang lebih diutamakan adalah yaitu Jibril, Mikail, dan Israfil. وفضل من الأوقات شهر رمضان. Dan Allah lebih mengutamakan yaitu di antara waktu yaitu bulan Ramadan. والعشر الأوائل من ذي الحجة. Dan 10 hari pertama di bulan Zulhijjah. وجعل أفضل الليالي ليالي العشر الأواخر من رمضان. Dan menjadikan malam paling yang terbaik adalah malam di akhir Ramadan. وأفضل الأيام أيام العشر من ذي الحجة. Dan hari-hari yang terbaik yaitu 10 hari awal di bulan Zulhijjah. وأفضل ليلة في السنة ليلة القدر. Dan malam yang paling terbaik di setiap tahunnya adalah malam Lailatul Qadar. وأفضل يوم يوم عرفة ويوم النحر عيد الأضحى. Dan hari-hari terbaik adalah hari Nahr, yaitu hari Idul Adha. وأفضل يوم في الأسبوع يوم الجمعة. Dan hari yang terbaik di setiap pekan yaitu hari Jumat. وأفضل ساعة فيه ساعة الاستجابة. Dan أفضل ساعة يوم الجمعة ساعة الاستجابة. istijabah. نعم. Nah, dan waktu yang terbaik adalah di waktu-waktu yang mustajab. هذه يعني دلائل على اختيار الله سبحانه وتعالى لأوقات معينة وعلى اختيار الله سبحانه وتعالى لمخلوقات معينة يفضل الله ما يشاء من خلقه. Baik, di sini Allah Subhanahu wa taala dan kehendaknya lebih mengutamakan di semua waktu. Jadi tidak semua waktu, dan ada yang memang Allah utamakan di kalangan waktu. Dan ini adalah sesuai dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. ونحن الآن أمام أفضل ليالي السنة وهي ليالي العشر الأخير من رمضان. Dan saat ini kita mau berada di hari-hari atau malam-malam yang terbaik di setiap tahunnya, yaitu malam 10 hari terakhir Ramadan. فينبغي أن نتقبلها بقبول حسن. Dan hendaklah betul-betul kita mencari malam ini dengan pencarian yang baik. وأن نعظم ما عظمه الله. Dan kita mengagungkan sebagaimana Allah Subhanahu wa taala memberikan
وكان النبي صلى الله عليه وسلم يعظم هذه العشر جدا. Dan kita lihat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam begitu sangat luar biasa memuliakan malam-malam ini. كما في الصحيح أنه صلى الله عليه وسلم إذا جاءت العشر جد وشد المئزر وأحيا ليله وأيقظ أهله. Sebagaimana dalam sahih bahwasanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam apabila telah masuk ke bulan atau ke 10 hari Ramadan, maka beliau bersungguh-sungguh, kemudian mengencangkan sabuknya, kemudian menghidupkan malamnya dan membangunkan keluarganya. وكان صلى الله عليه وسلم مجتهدا في العبادة والقيام طوال السنة، لكنه يجتهد في هذه العشر ما لا يجتهد في غيرها. Nabi SAW begitu bersungguh-sungguh pada tiap harinya, ya, dan bahkan lebih bersungguh-sungguh lagi di 10 malam terakhir, yang mana tidak sama kesungguhannya seperti kesungguhan di malam-malam yang lain. وقالت عائشة كان النبي صلى الله عليه وسلم يخلط ليالي رمضان بقيام ونوم، فإذا جاءت العشر لم ينم عليه الصلاة والسلام. Jadi Nabi SAW masuk Ramadan, beliau tidur dan sholat berpuasa, dan akan tetapi kalau sudah masuk 10 terakhir Ramadan tidak pernah tidur. وكان صلى الله عليه وسلم يعتكف فيها لأجل أن يتحرى ليلة القدر. Dan Nabi SAW beriktikaf di 10 malam terakhir untuk mendapatkan Lailatul Qadar. والله سبحانه وتعالى أخفى ليلة القدر ليجتهد المسلم في هذه العشر كلها وينال ثوابها كلها. Dan Allah Subhanahu wa taala sengaja menutupi kapan waktu waktu Lailatul Qadar ini, supaya betul-betul orang muslim itu bersungguh-sungguh dan berharap mendapatkan pahalanya. وهذا هو سبب اعتكافه عليه الصلاة والسلام ليتفرغ للعبادة في هذه العشر. Maka inilah salah satu penyebabnya Nabi SAW beriktikaf di 10 malam terakhir untuk mendapatkan keutamaan ini. فمن استطاع أن يعتكف فهذه من أفضل السنن في هذه العشر. Siapa yang mampu beriktikaf, maka itulah yang paling utama. فإن النبي صلى الله عليه وسلم كم صام رمضانات؟ كم صام النبي صلى الله عليه وسلم رمضان مرات؟ Nah, bahwasanya Nabi SAW begitu banyak berpuasa, ya, yaitu pada setiap Ramadannya. وهنا سؤال يعني كم صام النبي صلى الله عليه وسلم رمضان مرات؟ كم صام مرات؟ Kam sama marot. Berapa kali, ya, kam sama marot. Berapa kali bahwasanya berpuasa Ramadan, ya, Nabi SAW. Nah, berapa kali? Hah? Berapa kali Nabi SAW berpuasa Ramadan? Hah? Kam? Berapa kali? متى فرض الصوم؟ متى فرض الصوم؟ Mata furidosum, kapan disyariatkan berpuasa? Kisahnya. متى توفي؟ أحسنت. متى توفي النبي صلى الله عليه وسلم؟ Mata tufian Nabi SAW, kapan beliau wafat? Berapa? 11 ahada asyar. نعم أحسنت. نعم يعني كم صام سنوات؟ كم Berarti صام؟ berapa? 9 9 أحسنت. 9 رمضانات. 9 Ramadan. Masya Allah. اعتكف النبي صلى الله عليه وسلم في كل رمضان حتى توفاه الله، لم يترك الاعتكاف أبدا. Masya Allah. Beliau masuk ke Ramadan, semuanya beliau beriktikaf. Tidak pernah beliau sama sekali meninggalkan iktikaf pada setiap Ramadan yang tadi 9 kali itu. فهذه أعظم سنة يمكن أن يفعلها الإنسان في هذا العشر. Ini adalah termasuk artinya sunnah yang paling azam, yang paling tinggi, hendaklah setiap orang muslim bisa melaksanakannya. والذي لا يستطيع أن يعتكف يمكن أن يعتكف اعتكاف مشروط، أو يمكن أن يقضي حاجة أهله إذا موجود معه والدين أو زوجة يحتاجونه في البيت، ممكن أن يقضي لهم الحاجات ثم يأتي ويجلس في المسجد قدر ما يستطيع. Baik, jika memang tidak mampu, hendaklah dia tetap beriktikaf sesuai dengan kemampuannya.
Ya, meskipun nanti sedikit karena dia harus keluar bekerja, memenuhi kebutuhan istrinya, anaknya, keluarganya. Nanti ketika itu sudah selesai, hendaklah dia kembali beriktikaf sesuai dengan kemampuannya. وإذا جاء إلى المسجد ينوي الاعتكاف ولو ساعة من نهار أو ساعة من ليل. Kalau dia sudah datang ke masjid, hendaklah dia berniat untuk beriktikaf meskipun itu hanya sebentar atau sejam di siang hari atau sejam di setiap malamnya. وهذا الذي رجحه كثير من أهل العلم أن الاعتكاف يصح ولو ساعة واحدة. Inilah yang dirajihkan oleh para ulama bahwasanya boleh melakukan iktikaf meskipun sebentar. ويعلم الإنسان أن يعني مسألة الاعتكاف كانت عظيمة حتى بعد موت النبي صلى الله عليه وسلم أمهات المؤمنين اعتكفن بعده. Bahkan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam yang tadi selalu beriktikaf sampai wafat itu mendatangi beliau. Bahkan setelah beliau berwafat, bahwasanya istri-istri beliau melaksanakan iktikaf. وأن يعلم الإنسان عظمة ليلة القدر. Dan artinya manusia kaum muslimin paham tentang bagaimana keutamaan malam Lailatul Qadar. جاء في موطأ الإمام مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم ذكر للصحابة قصة رجل من بني إسرائيل جاهد في سبيل الله 1000 شهر فحزن الصحابة لأن عمر هذه الأمة قصير فأنزل الله سبحانه وتعالى ليلة القدر سورة القدر في فضل هذه الليلة. Di dalam kitab Al-Muwatta Imam Malik bahwasanya disebutkan yaitu ketika kaum muslimin di umat Nabi SAW ini, para sahabat itu iri melihat bahwasanya umur para orang-orang terdahulu begitu sangat panjang, ya, bisa beramal lebih banyak, sehingga diturunkanlah surat Al-Qadar ini, diturunkanlah malam Lailatul Qadar ini untuk bisa menyaingi mereka dalam beramal. وهذا فضل عظيم جدا لأن 1000 شهر كم تساوي سنوات. Jadi ini adalah sebuah amalan yang sangat agung. Kalau sekarang beliau bertanya kira-kira berapa, yaitu 1000 bulan itu berapa tahun? Berapa tahun? Bilang dia? Salasah wa samanina. هل موجود رجل عمره 83؟ Apakah ada yang umurnya sudah 84 tahun? Di sini 84? طيب لو موجود رجل عمره 83 سنة وهو يصلي منذ أن ولد إلى الآن فإن صلاتك في ليلة واحدة ليلة القدر خير من عبادة هذا الرجل هذه السنوات. Jadi kalau ada orang yang umurnya 83 tahun dan dia sholat semenjak dia lahir, ya, maka ini masih kalah dengan orang yang melakukan suatu amalan di malam Lailatul Qadar ini, ya, bisa mengalahkan yang sudah 83 tahun dan sholatnya semenjak dia lahir, semenjak langsung dari lahir langsung sholat, tapi tidak mungkin, ya. فينبغي على الإنسان أن يقبل فضل الله. Hendaklah bahwasanya setiap manusia betul artinya mau menerima tentang fadilah ini. الليلة كم ساعات من العشاء إلى الفجر؟ Al-Lailah kam saat, berarti setiap malam itu berapa jam? Malam kita itu berapa jam? من العشاء إلى الفجر. Min al-isya ila al-fajr. Dari isya berapa? 8 jam sama nih. طيب وإذا كانت ليلة القدر خير من 83 سنة يعني الساعة الواحدة مثل 10 سنوات. Masya Allah. Ya, kalau kita hitung-hitung sekarang semuanya tadi 83 tahun, berarti dalam setiap jamnya itu sama. Ini salah kamu sih. الساعة 10 سنوات. 10 سنوات. Dia terhitung sama dengan 10 tahun setiap jam. يعني 8 ساعات. لو 8 ساعات مثل 8 سنوات يعني الساعة مثل سنة. Jadi kalau tadi hitungannya 8 jam malam itu kan sama dengan 80 tahun. Nah, jadi satu jamnya itu bisa terhitung sekitar 10
tahun. لا إذا كانت لو ليلة القدر مثل 8 سنوات فإن ليلة القدر 8 ساعات مثل 8 سنوات الساعة مثل سنة. Jadi tadi dibandingkan bahwasanya jadi malam Lailatul Qadar itu bisa dikatakan 8 jam sama dengan 80 tahun, 1 jam sama dengan 10 jam. 10 tahun. ساعة واحدة. Sa'ah wahidah. Bayangkan cuma 1 hari, 1 jam dia bersama, artinya sama seperti 10 tahun. أنت تصلي ساعة واحدة كأنك تصلي 10 سنوات. Engkau melaksanakan sholat 1 jam itu seakan-akan engkau melaksanakan sholat 10 tahun. وهذا فضل عظيم جدا لا ينبغي الإنسان أن يضيع ليلة واحدة بالكلام أو العمل الذي لا يحتاجه. Ini adalah suatu malam yang sangat luar biasa. Hendaklah seorang muslim betul-betul mencarinya. Dan ketika ketika sudah masuk masjid atau berada di malam ini, jangan pernah menyempitkannya dengan kita banyak berbicara, berkalam, ya, tanpa ada suatu kebutuhan. وهذه الليلة الوحيدة التي نزلت فيها سورة مخصوصة لا توجد ليلة غيرها فيها سورة مخصوصة. Dan ini di malam ini Allah turunkan surat yang khusus untuk membahas hanya malam ini. Tidak ada malam-malam lain yang pernah dibahas dalam Al-Quran kecuali malam ini saja. Allah Subhanahu wa taala samaha Lailatul Qadr. Allah menamakan malam ini dengan Lailatul Qadar. Ma ma'na al-qadr? Lailatul Qadr. Ma ma'na Lailatul Qadar? Ma ma'na Lailatul Qadar? Apa? Khairun min alf syahr. Ma ma'na Lailatul Qadr? Ma ma'na Lailatul Qadar? Naam. ما معنى القدر؟ القدر ما معنى القدر؟ يعني في العزة التعظيم التعظيم. نعم أحسنت. القدر أولا هو له 3 معاني هنا. القدر itu punya 3 makna. الأول عظمة القدر. Yang pertama adalah keagungan qadar. فهي ليلة جليلة القدر نزل فيها ملك جليل القدر وهو جبريل بكتاب جليل القدر وهو القرآن على رسول جليل القدر وهو النبي صلى الله عليه وسلم. Jadi pada malam itu Allah turunkan kemuliaan, yaitu malaikat yang paling mulia adalah Jibril, Rasul yang paling mulia artinya, kemudian kitab diturunkan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dan kitab yang paling termulia adalah Al-Quran. Nah, yani afdhalul malaika Jibril. Dan malaikat paling terbaik adalah Jibril. Nazala bi afdhal kitab wa huwa Al-Quran. Dan diturunkan kitab yang paling afdal adalah Al-Quran. Fi afdhal lailah wa hiya Lailatul Qadr. Dan di malam yang terbaik yaitu malam Lailatul Qadar. Ala afdhali bashar wa huwa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan manusia yang terbaik adalah yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وهذا المقصود قول الله سبحانه وتعالى. طبعا المقصود بنزول القرآن أنزلناه في ليلة القدر نزول القرآن من اللوح المحفوظ إلى سماء الدنيا جملة واحدة. هذا في ليلة القدر. Inilah yang dimaksud dengan malam Lailatul Qadar, yaitu malam yang diturunkan pada hari itu malam itu diturunkan Al-Quran, yaitu istilahnya satu bendel langsung 30 juz dari Lauhul Mahfuz ke langit dunia bukan bumi, ke langit dunia. وهذا قول الله سبحانه وتعالى شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن المقصود من اللوح المحفوظ إلى سماء الدنيا. Inilah yang dimaksud firman Allah syahrul Ramadan alladzi, sampai akhir itu yang dimaksud di sana adalah bulan Al-Quran itu turunnya Al-Quran dari lauhil menuju langit dunia. وأيضا من فضائل ليلة القدر أن الملائكة من معاني القدر أيضا التقدير لأنه تكتب فيها مقادير الخلائق إلى السنة القادمة. Nah, jadi kenapa dinamakan
qadar juga itu, yaitu pada saat itu adanya penulisan takdir, qadar, takdir, yang mana dituliskan takdir apa yang akan terjadi 1 tahun ke depan. فتكتب فيها الأرزاق والآجال إلى ليلة القدر في السنة القادمة. Pada saat itu ditulis yaitu tentang rizki, ajal, ya, sampai kapan? Pada saat sampai 1 tahun ke depannya. يعني في هذه الليلة يكتب من يموت ومن يولد في السنة القادمة. Dan pada ini, di malam ini ditulis siapa yang lahir, siapa yang meninggal sampai tahun ke depan. ومن يهتدي ومن يضل. Siapa yang diberikan petunjuk, siapa yang diberikan kesesatan. من يشفى من الأمراض ومن يمرض من الأصحاء. Siapa yang diberikan diberikan sakit, siapa yang disembuhkan dari sakitnya. كل المقادير التقدير يكتب في هذه الليلة. Semua takdir ditulis pada malam hari. ينقل من اللوح المحفوظ في هذه الليلة. Dipindahkan dari lauhil mahfuz pada malam ini. ولهذا الإنسان يدعو الله ويسأل الله سبحانه وتعالى أن يقدر له الخير. Maka dari itu hendaklah manusia itu berdoa kepada Allah agar ditakdirkan yang baik. قال إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم يقدر كل أمر حكيم في هذه الليلة. Ya, jadi Allah Subhanahu wa taala mengatakan bahwasanya kami telah menurunkan pada malam yaitu mubarakah, penuh dengan keberkahan, yang mana di dalamnya ditulis yufraqu kullu amrin, ya, segala sesuatunya. Ya, ومن معاني القدر أيضا التضييق ذكرها الخليل بن أحمد الفراهيدي أن الأرض تضيق بكثرة الملائكة. Jadi yang dimaksud di sini manusia yakun. نعم. يقول التضييق. لا الخليل بن أحمد الفراهيدي. الخليل. نعم. Al-Khalil ini dia seorang ulama. Al-Khalil ini mengatakan bahwasannya jadi yang dimaksud dengan al-qadar yaitu at-tadyiq, yaitu menyempit. Bumi ini menjadi sempit disebabkan turunnya malaikat memenuhi bumi ini. هذا قول الله سبحانه وتعالى تنزل الملائكة والروح فيها. تتنزل في هذه الليلة ملائكة كثير جدا لا تنزل في غيرها. Yang mana pada malam ini sebagaimana Allah Ta'ala mengatakan tanazzalul malaikah, Allah turunkan malaikat waruh dan Jibril alaihi assalam, sehingga apa? Tidak diturunkan malaikat kecuali hanya pada malam itu. حتى يذكر أن جبريل لم ينزل بعد موت النبي صلى الله عليه وسلم إلا في هذه الليلة. Jibril tidak pernah turun, ya, tidak pernah turun setelah kewafatan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kecuali pada malam ini. تمتلئ المساجد بالملائكة الذين يشهدون الذكر والصلاة والقيام والدعاء. Dan Allah, malaikat menyaksikan, jadi para manusia, para kaum muslimin yang berada di masjid, entah itu berzikir dan sebagainya. فتمتلئ المساجد تمتلئ بالملائكة. Nah, tamtali masjid itu penuh بالملائكة dengan malaikat. لأنهم يحبون أن يشهدون الذكر ويجتمعون في حلق الذكر وسماع تلاوة القرآن. Jadi mereka datang pun ke masjid untuk memenuhi juga sama, ya, sekaligus menyaksikan, ya, banyaknya zikir, banyaknya mengingat Allah Subhanahu wa taala. Ya. وإذا جاءت الملائكة جاءت بالرحمة. Kalau malaikat datang, maka datanglah artinya rahmat, kasih sayang, ketenangan. سبحان الله يعني ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. Jadi sebuah hadis tidaklah disebutkan, ya, di suatu masjid, di masjidnya Allah itu dibacakan yadhkurullah, disebutkan berzikir, banyak ada orang berzikir dan sebagainya pada Allah Subhanahu wa taala, maka akan turun malaikat yang menaungi, kemudian wasyiyatuhumur rahmah, dinaungi dengan kasih sayang, dan bahkan Allah akan selalu menyambutnya di sisinya. وهذه الليلة يغفر الله فيها لعباده الذين قاموا إيمانا واحتسابا.
Jadi Allah Subhanahu wa taala mengampuni orang-orang yang menghidupkan, artinya melaksanakan ibadah pada malam hari ini, ya, diampuni dosa-dosanya. هو في كل رمضان Dan bahkan dalam di kulli Ramadan, semua Ramadan. في كل رمضان لله في كل ليلة عتقاء في كل رمضان يعتق الله من النار عتقاء من النار لكن في ليلة القدر هذه لا يوجد ليلة مثلها في المغفرة والرحمة في كل ليلة النبي صلى الله عليه وسلم قال ولله في كل ليلة عتقاء من النار فالله يعتق في كل ليلة من رمضان عتقاء من النار لكن في ليلة القدر هذا خصوص نعم نعم لكن في ليلة القدر هذا خصوص لا توجد ليلة يغفر الله لعباده فيها مثل ليلة القدر. Jadi pengampunan pada malam Ramadan itu tidak sama sebagaimana pengampunan di malam-malam lain. Jadi lebih dahsyat pengampunannya pada malam Lailatul Qadar. يعني الأصل المسلم إنه الله سبحانه وتعالى في أول ليلة من رمضان موجود عتقاء خلاص الله يغفر لهؤلاء اعتقهم من النار. في الليلة الثانية موجود عتقاء. في كل ليلة موجود عتقاء. ولهذا ينبغي للمسلم في كل ليلة أن يسأل الله أن يقول يا رب اجعلني في هذه الليلة من عتقائك من النار. في كل ليلة يسأل. Pada setiap malam itu Allah memberikan ampunan, ya. Allah memberikan ampunan kepada seorang muslim, ya, yaitu diselamatkan dari neraka. Ya, pada setiap malamnya hendaklah maka setiap orang muslim itu berdoa pada setiap malamnya agar diselamatkan dari api neraka. أما في العشر الأواخر فينبغي أن يجتهد الإنسان أكثر في الدعاء. Ya. Terlebih pada 10 malam terakhir hendaklah dia betul-betul lebih giat, ya, lebih bersungguh-sungguh. Ya. لأن الله سبحانه وتعالى إذا كتب الله اسمك من العتقاء من النار أعتقك لا تدخل النار أبدا. Kalau nama antum itu sudah ditulis terselamatkan dari api neraka, maka tidak akan pernah masuk neraka selama-lamanya. فالإنسان يسأل الله الإخلاص والقبول دائما ويجتهد في الدعاء والاستغفار. Hendaklah seorang muslim itu betul-betul, ya, bersungguh-sungguh dalam berdoa pada Allah Subhanahu wa taala. وهذا أفضل دعاء في ليالي العشر. Dan doa terbaik adalah di 10 malam terakhir Ramadan. عائشة رضي الله عنها سألت النبي صلى الله عليه وسلم ما هو الدعاء الذي ينصح عائشة بالدعاء. قالت يا رسول الله أرأيت إن علمت أي ليلة القدر ما أقول ما هو الدعاء. قال قولي اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Jadi Nabi Aisyah radhiyallahu anha, Sayyidah Aisyah pernah bertanya kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang intinya kira-kira ya Rasulullah di malam-malam 10 hari atau Qadar ini doa apa yang paling terbaik? Yaitu doa Allahumma innaka afun, sesungguhnya engkau maha afu, maha pemaaf. Tuhibbul afwa, mencintai maaf, fa'fu anni, maafkanlah aku, ampuni aku. أفضل عبادة في هذا العشر القيام وتلاوة القرآن والاستغفار. Dan amalan paling terbaik pada malam itu adalah membaca Al-Quran atau dia qiyam, melaksanakan sholat. والاستغفار. Al-istighfar, memohon ampun. يجتهد المسلم يستغفر كثير لعل الله سبحانه وتعالى أن يستجيب لك فيغفر لك ما تقدم من ذنبك ويجعلك من عتقائه من النار. Betul-betul kita harus banyak berdoa dan memohon ampun kepada Allah agar mengampuni dosa kita yang telah lalu yang akan datang. لهذا الله سبحانه وتعالى ذكر في ليلة القدر قال سلام هي فهي ليلة سلامة من كل شر ومن كل سوء. Kenapa? Sehingga Allah Subhanahu wa taala menamakan malam ini adalah salamun. Salam itu artinya keselamatan. Ya, keselamatan dari apa?
keselamatan dari keburukan dan kejelekan. نعلم أنه مثل يعني لا توجد ليلة فيها مغفرة مثل ليلة القدر، كذلك لا يوجد يوم فيه مغفرة وعتقاء مثل يوم عرفة. Ya, jadi tidak ada hari-hari yang malam harinya diampuni dosanya ya begitu luar biasa kecuali malam ini, dan pada malam, kalau hari-hari yang tidak ada yang pengampunan lebih luar biasa daripada pada hari Arafah. وأيضا نعلم أن من فضائل هذه الليلة أنه في سورة القدر الله سبحانه وتعالى قال إنا أنزلناه في ليلة القدر وما إذا موجود في القرآن وما أدراك، إذا موجود وما أدراك يعني هذا أمر عظيم. Jadi dalam firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Qadar itu inna anzalnahu fi lailatul qadar wa ma adraka. Ya, jadi ayat-ayat yang menunjukkan wa ma adraka, ya, wa ma adraka banyak, maka itu menunjukkan suatu keagungan. Ya, karena pertanyaan wa ma adraka itu apa yang kamu ketahui, itu makna wa ma adraka. يعني ولو أنت تحاول أن تتخيل لن تعرف عظمة هذا الأمر. Ya, meskipun engkau berhayal, engkau tidak akan pernah mencapai, artinya memahami tentang keagungan ini. يعني الله سبحانه وتعالى عندما يذكر هذه يذكرها في ذكر يوم القيامة مثلا القارعة ما القارعة وما أدراك. المقصود بالقارعة القيامة. يقول الله سبحانه وتعالى في سورة الانفطار وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم الدين يعني القيامة. المقصود بالدين هنا الحساب، ليس الدين يعني الإسلام، المقصود الحساب. مالك يوم الدين يعني يوم الحساب. أيضا يقول الله سبحانه وتعالى كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة. لا تدري، لا تعرف عظمة هذه النار، ولو تحاول أن تتخيل لا تعرف. وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة. فهذه للتعظيم، وأنك لا يمكن أن تعرف عظمة هذا الأمر. Engkau tidak akan mungkin tahu tentang keagungan perkara ini, sebagaimana firman Allah dalam surah Al-Qari'ah, ya, wa ma adraka mal qari'ah. Allah bertanya, apa itu Al-Qari'ah? Kemudian dalam ayat lain Al-Infitar, wa ma adraka ma yaumuddin summa ma adraka ma yaumuddin. Dua kali Allah mengulangi. Ya, yaumuddin di sana adalah bermaksud kiamat. Begitu juga dalam surat Al-Humazah, ya, wa ma adraka mal hutamah. Ini menunjukkan tentang keagungan, dan ini menunjukkan bahwasanya meskipun engkau berhayal tidak mungkin akan sanggup ya memikir tentang keagungan perkara tersebut. يعني في الأخير إخواني رمضان سبحان الله ذهب منه الثلثان، يعني انتهى رمضان بسرعة ولم يبقى منه إلا القليل، فينبغي الإنسان أن يجتهد. Jadi ini kan sudah masa-masa terakhir nih. Jadi kita sudah melewati 2/3 Ramadan. Berarti tinggal sisanya 1/3. Hendaklah dia betul-betul bersungguh-sungguh pada 10 malam terakhir ini. وسبحان الله يعني من رحمة الله أن الله جعل أفضل رمضان آخرة. Ya, Maha Suci Allah Subhanahu wa taala yang bisa menjadikan ya yang terbaik di bulan Ramadan adalah yaitu di hari-hari akhirnya. مثل ما جعل الله سبحانه وتعالى أفضل ساعات الجمعة آخر ساعة. Seperti hari Jumat, yang paling terbaik di hari Jumat adalah yaitu jam-jam terakhir setelah asar itu. وجعل الله سبحانه وتعالى العشر الأوائل من ذي الحجة أفضلها آخرها وهو يوم عرفة ويوم النحر. Begitu juga Allah menjadikan ya di 10 awal bulan Zulhijjah itu kan sudah terbaik hari-harinya, dan yang paling terbaik dari 10 hari itu adalah yang paling terakhir ya di hari Nahar ويوم عرفة ya, dan hari Arafah 9 dan 10. نعم.
وجعل الله أفضل ساعة في الليل آخر الليل الثلث الأخير. Lihat, kalau malam hari yang paling terbaik adalah malam akhir. Artinya ya, di sepertiga malam terakhir pada setiap malamnya. هذه رحمة من الله. Ini adalah kasih sayang Allah. لأنه ممكن أن يكون إنسان مقصر مثلا في أول رمضان في أول الأمر فيستطيع أن يستدرك في الأخير وأن يجتهد. Karena manusia ada yang muqassir, artinya punya kesibukan ya dan sebagainya di awal-awal Ramadan sehingga diberikan kesempatan di akhir. يعني لو كان أفضل رمضان أوله ممكن أنت الآن تندم وتتحسر أنك لم تجتهد. Kalau seandainya Ramadan itu artinya yang terbaik itu di awal, mungkin saja kita akan menyesal. Kenapa? Karena kita belum mampu bersungguh-sungguh. فهنا الحمد لله بقي أفضل رمضان يجتهد الإنسان وهي أيام قليلة. Alhamdulillah. Artinya yang tersisa artinya di sisa-sisa inilah yang terbaik. Betul-betul kita bisa menjalankannya. ولا يدري الإنسان لا تدري هل أنت يعني في السنة القادمة من الأحياء أو من الأموات. Jadi kita tidak tahu tahun depan apakah kita masih hidup apa sudah mati. هذه فرصة عظيمة من الله سبحانه وتعالى. Ini adalah sebuah kesempatan dari Allah Subhanahu wa taala. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم رغم أنف من أدرك رمضان ولم يغفر له. Jadi Nabi SAW mengatakan rugi, ya, artinya ini maknanya artinya rugilah orang yang artinya masuk Ramadan tapi dia tidak dapat pengampunan dari Ramadan setelah keluar dari Ramadan. فيجتهد الإنسان في الذكر والاستغفار والدعاء والتلاوة في كل وقت. Ya, jadi hendaklah betul-betul dia berijtihad, artinya bersungguh-sungguh, ya, beristighfar, mohon ampun kepada Allah, berdoa dan sebagainya, beribadah. في الليل والنهار. Di malam dan siangnya. دائما يعني يكون هناك دعاء رب اغفر لي رب اغفر لي رب اغفر لي رب ارحمني يا الله أسألك القبول يا اللهم اجعلني من عتقائك. دائما في السجود بين الأذان والإقامة بعد الصلاة في كل وقت تسأل الله سبحانه وتعالى. ممكن توافق ساعة إجابة فيكتبك الله من العتقاء ولا تدخل النار أبدا. Jadi hendaklah dia betul-betul artinya memperbanyak doa, ya, entah itu nanti habis sholat, begitu juga antara iqamah, ya, betul-betul berdoa. Siapa tahu pas itu waktu yang mustajab dan bahkan dia dimasukkan ke dalam golongan orang yang diselamatkan dari neraka. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم إلى كل خير. Dan kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, ya, أن يوفقنا وإياكم إلى كل خير. Mudah-mudahan Allah berikan kita semuanya taufik. دائما الإنسان يسأل الله حسن الخاتمة. Ya, mudah-mudahan Allah berikan kita husnul khatimah. يعني يقول اللهم لا تتوفني إلا وأنت راض عني. اللهم لا تتوفني إلا وأنت راض عني. Janganlah engkau wafatkan kami kecuali engkau ridha kepada kami. تسأل الله الثبات على ما يحب ويرضى. Ya, mudah-mudahan Allah, kita memohon pada Allah bahwasanya as-sabat, ketetapan. دائما خصوصا دعاء الكتاب والسنة مهم جدا لأنه أفضل دعاء الذي في الكتاب والسنة. Dan doa yang paling terbaik adalah dari kitab dan sunnah. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يغفر لنا ذنوبنا إنه هو الغفور الرحيم. Kita memohon pada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah mengampuni dosa-dosa kita. اللهم اغفر لنا إنك أنت خير الغافرين. Ya Allah, ampunilah kami karena Engkau-lah pengampun yang paling pengampun. وارحمنا وأنت خير الراحمين. Dan berilah rahmat, sayangilah kami karena Engkau-lah sebaik-baik pengasih sayang. وارزقنا وأنت خير الرازقين. Dan berikanlah kami rizki karena Engkau-lah sebaik-baik pemberi rizki. اللهم اجعل أعمالنا صالحة. Jadikanlah amal kami amal yang soleh. واجعلها لوجهك خالصة. واجعلها لوجهك خالصة. Dan jadikanlah betul-betul niat kami wajhika Allah khalisah, wajahmu artinya harapan yang ikhlas. ولا تجعل لأحد من خلقك فيها طرفة عين. Ya, jangan jadikan kami لا تجعل في أعمالنا لأجل الخلق. Ya, janganlah jadikan amal kami untuk mengharapkan makhluk yang lain. اللهم إنا نعوذ بك من الرياء والكبرياء. Ya Allah, lindungi kami dari riya dan sombong.
bika min sayyi'il akhlaq. Dan kami mohon perlindungan dari akhlak yang buruk. Wa na'udzu bika min sayyi'il amrad wal asqam. Dan kami berlindung dari penyakit yang terburuk. Wa na'udzu bika min su'il khitam. Dan kami berlindung dari yaitu mati yang su'ul khatimah. Ya dzal jalali wal ikram. Ya jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kita bersalawat kepada Nabi SAW dan kita alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.